Nyanyikan dengan gembira syair lagu yang indah. Lupakan kesusahanmu dengan lagu yang merdu. Menyanyilah bagi Tuhan, Ia telah peliharakan. Kasih-Nya memimpin kita datang ke hadirat-Nya. Nyanyilah gembira syair lagu yang indah. Nyanyilah gembira lagu kemenangan. Kibarkan panji-panjinya, sambut kedatangannya. Sorakan gema hosana, sembah sujud padanya. Nyanyikan kidung mulia, Juru Selamat dunia. Ceritakan kabar gembira, kasih dan tebusannya. Nyanyilah gembira syair lagu yang indah. Nyanyilah gembira lagu kemenangan. Terima kasih ya Bapa, karunia-Mu besarlah. Penuhilah hati kami dengan syukur dan puji. Terima kasih Tuhan Yesus, Engkau jadi penebus. Ya Roh Kudus, tuntun kami, sembah puji ilahi. Nyanyilah gembira syair lagu yang indah. Nyanyilah gembira lagu kemenangan. Saudara-saudara, Shalom, salam damai dan salam kasih. Selamat bertemu lagi pada hari ini. Puji syukur dengan berkat Tuhan, pimpinan yang telah Dia berikan, kita dapat berkumpul, kita dapat bersama-sama lagi untuk mempelajari firman Tuhan pada hari ini. Semoga apapun yang kita akan pelajari, dengarkan, semuanya memberi nasihat yang baik-baik buat kita. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan kami di surga, terpujilah Engkau, jagai kami Tuhan, berkati kami, agar kami dapat mengerti firman hari ini dengan baik. Terima kasih dalam nama Yesus. Amin. Saudara-saudara, judul firman Tuhan pada hari ini yang akan sama-sama kita dengarkan, pembalasan itu bukanlah hak Anda. Pembalasan bukan hak Anda. Ayat yang akan sama-sama kita pelajari hari ini terdapat di dalam Roma 12 ayat 19 dan 20. Saudara-saudaraku yang kekasih, janganlah kamu sendiri menuntut pembalasan, tetapi berilah tempat kepada murka Tuhan. Sebab ada tertulis, pembalasan itu adalah hakku, akulah yang akan menuntut pembalasan. Firman Tuhan, tetapi jika seterumu lapar, berilah dia makan. Jika ia haus, berilah ia minum. Dengan berbuat demikian, kamu memupukkan bara api di atas kepalanya. Saudara-saudara, daripada ayat ini, apa yang saudara faham? Apa yang saudara dapat
melalui ayat firman Tuhan hari ini. Seorang yang bernama Louis Zeperny dilahirkan pada tahun 1917 dalam keluarga imigran Itali di Bandar Olean, New York, Amerika Syarikat. Sejak muda, dia mendedikasikan dirinya untuk olahraga dan berjaya mengambil bagian dalam Sukan Olimpik Berlin pada tahun 1936, di mana Hitler sendiri berjabat tangan dan mengucapkan tahniah atas skornya. Saudara-saudara, semasa Perang Dunia Kedua, Louis menyertai tentara Amerika Utara dan bertempur di barisan hadapan Lautan Pasifik. Kemalangan mechanical di tengah penerbangan menyebabkan pesawat itu jatuh dan terhempas ke dalam lautan. Semua anak kapal meninggal kecuali Louis dan 2 orang askar terselamat dalam rakit keselamatan. Mari kita teruskan. Dengan makanan yang sangat sedikit dan tiada air, mereka memancing apa saja yang mereka mampu dan minum air hujan. Salah seorang daripada mereka meninggal dunia semasa berada dalam situasi yang begitu tragis. Louis berdoa kepada Tuhan dengan berkata, "Jika saya selamat, saya akan taat kepadamu, dan saya akan senang melakukan kehendak-Mu sepanjang hidup saya." Saudara-saudara, inilah yang diucapkan dalam kata-kata Louis. Dia mau taat, dia mau setia kepada Tuhan dan melakukan apapun yang Tuhan ingin lakukan. Askar-askar yang karam itu akhirnya tiba di Kepulauan Marshall 47 hari selama kemelangan itu. Tidak lama kemudian, orang-orang Jepun menangkap mereka. Orang-orang Jepun menyiksa mereka dan membawa mereka ke Jepun, di mana mereka terus dianiaya sehingga tamat perang pada bulan Agustus 1945. Apa yang terjadi sebenarnya kepada Louis ini? Apakah dia ditangkap? Namun Louis lupa akan janjinya dan akhirnya menjadi seorang peminum ketika dia menangani gangguan stres pasca trauma dia. Dan dia mempunyai mimpi buruk setiap malam tentang mencekik penculik-penculik Jepunnya. Dia membenci orang-orang Jepun dengan sepenuh hati dia. Saudara-saudara, Louis dia lupa kepada janjinya kepada Tuhan. Istrinya, Louis, meyakinkannya untuk menghadiri persidangan yang diketuai oleh pengkhotbah Bill Graham. Melalui message itu, Tuhan mengubah hati dan keinginannya untuk membalas dendam beransur hilang. Ketika itulah dia teringat janji ucapan yang dia telah buat kepada Tuhan semasa kapalnya karam 6 tahun sebelumnya. Jadi, Louis ini buat pertama kalinya dia dapat tidur dengan tenang. Dia menikmati kesehatan fisikal dan mental yang sempurna sehingga kematiannya pada usia 97 tahun. Kehidupan yang dia dedikasikan untuk berkhotbah tentang kebaikan, pengampunan, dan tidak membalas dendam atas kejahatan yang telah dilakukan oleh orang lain kepada kita. Dia pergi ke Jepun pada tahun 1950 dan mencari penyiksa-penyiksa yang dipenjarakan karena jenayah perang. Apa yang dia mau lakukan? Kenapa dia pergi mencari? Dia memeluk mereka dan memaafkan mereka. Malah ada antara mereka yang telah memeluk agama Kristen. Kisahnya diadaptasi dalam film yang berjudul Unbroken pada tahun 2014 yang diarahkan oleh Angelina Jolie. Saudara-saudara, sebenarnya kisah ini sudah merupakan kisah yang begitu bersejarah dan begitu memberikan nasihat. Mari kita lihat dalam firman Tuhan hari ini. Adakah sesiapa pernah menyinggung perasaan Anda? Jika Anda berpikir untuk membalas, pertimbangkan apa yang Tuhan katakan. Pembalasan itu adalah hakku. Akulah yang menuntut pembalasan.
Dia tidak meminta Anda untuk membalas dendam. Sebaliknya, Anda perlu memenuhi keperluan asas musuh Anda mengikut ayat pada hari ini. Saudara-saudara, Tuhan tidak mau kita membalas dendam. Tuhan tidak mau kita yang lakukan dosa. Tapi apa yang Tuhan katakan, biarlah segala sesuatu itu dia lakukan. Kalau dia mau lakukan apa yang dia sendiri, Tuhan sendiri mau lakukan, Tuhan tahu apa yang lebih bagus. Kita tidak perlu mengatur Tuhan. Kita tidak perlu mengatur untuk melakukan kejahatan bagi diri kita. Tuhan tahu yang terbaik. Bapa di surga sangat mengasihi kita. Tuhan mau kita sentiasa berada dalam keadaan yang baik. Jadi firman hari ini semoga memberikan nasihat yang baik juga kepada kita. Kita berdoa. Tuhan, terima kasih pimpinan-Mu, penjagaan. Kami sudah mendengar firman yang begitu baik hari ini. Terima kasih ya Tuhan. Kami serahkan diri kami kepada-Mu. Dalam nama Yesus. Amin. Nyanyikan dengan gembira syair lagu yang indah. Lupakan kesusahanmu dengan lagu yang merdu. Menyanyilah bagi Tuhan, Ia telah peliharakan. Kasih-Nya memimpin kita datang ke hadirat-Nya. Nyanyilah gembira syair lagu yang indah. Nyanyilah gembira lagu kemenangan. Kibarkan panji-panjinya, sambut kedatangannya. Sorakan gema hosana, sembah sujud padanya. Nyanyikan kidung mulia, Juru Selamat dunia. Ceritakan kabar gembira, kasih dan tebusannya. Nyanyilah gembira syair lagu yang indah. Nyanyilah gembira lagu kemenangan. Terima kasih ya Bapa, karunia-Mu besarlah. Penuhilah hati kami dengan syukur dan puji. Terima kasih Tuhan Yesus, Engkau jadi penebus. Ya Roh Kudus, tuntun kami, sembah puji ilahi. Nyanyilah